Please lo Facebook along comments pidun nai ke pu pidun thek chit lo ko. Pidun thek rai krai ma ko, a question ne pudun hakjak le junu dak le. Question nang ko, question ke nangthan chom chom tha ko. Eh, a question ne lapu henlo. Ta answer kepidun ke kopulo ma ko, therak meme siat. Junu dak alam le. To a question ne than he kopi ma. A question ke lapu henlo ti ko. Kopi me ang, oh. Angso anghni lapen arum anghni laso adak angkok do chorlut pu ta nang ti ko ho. Kopi me ang chiteng ni rem lo ti ko ho. Anta sonjing na ko. To tangte nang kaningje angton pen kejut papleng dak ha to. Oi, lason lo ke. To kalang kalang lo, angton pen anta ningje pir ha to. Angso anghni lapen arum anghni adak angkok do chorlut. Amat angpip suprop pu ti ko. Ante nang comments along kopilo tokdun ke. Tokdun ik thirel ko comments along ke. Masi junu dak alam le ko. Therak meme le. Lasi ne nangphan phone pen nai call lo ke, nangthan tha pu. Eh, Rongsen ko ta matu bo patta lo ko. Alang aning alo ke alang ta. Ahok aning alo ke hinu si matha lo la. La itum rat aphan ke public aphan ko pusonsi comments along tokdun thek ma pu. Asat nanglang lo ko la. Lapuson atum bo patta rat aphan papang nang ni mati ko. Rat atum kopilo mathapo, kopilo la bihek aso ke mathadun thekpo. La bang akheno si mathapo ko. Kechut po kechut po ke jumisa kalam ko, alang Karbi kali ma. Alang Karbi pen belek alam pen pardon le thelo ma. Ladet tong lam lo ma. Tomo patar bang ta la-an kili dong ko lam kaningje ta. Oi, Facebook along ke anuttin si kelangji. Komane ke api api pen lang rapet athek. Komane ke ajir pejir po, komane ke a-ong ani, komane ke korte ingjir pen lang kelang do tahai. Oi, lahai ke matha nangji ko. Oi, la-an aphutar lok ave ta dolang ma. Oi, tomo patar ta ajahak atum ke negative matha det atum ta dukok tahai ji. Oi, lahai ta matha dam nangji. Ajahak atum ke comment along kopilo ketokdun po ke. Atomo patar ne ke junu dak, junu dak alam si tokdun po. Mo alang achelang therak ri ma lahai. Oh, idea, eso alam, ne phutar kong kling po ke. Non ai chinilo ko laso tomo patar ke, chinilo. Kopilo bhai idea ke? Thut ko laso tomo patar joypik, mehet pen ke phutar lok pangkleng het ke. Non si kangjir si phukling pu, non si ke chinila. Ante kopi pulo kepu dam ke, than tha he. This tomo patar is very easily, I know, yeah. Laso tomo patar joypik ko, nang pula chiniji. Ante nangthan tha putang delo bo. Angsong anghni abang ke la inghu pen athak angmum abang lo. Lapen aber anghni abang ke la ingbip abang chom angmum aphan lo. Lapen angbong chitim chit angkok ke la inghu henlo. Anke brush along Colgate hipo bo, inghu chithon phok bo, eso chinchi po bo, angpip suprop po. Oi, laphan si pudam lo. Chini bo. You good idea, bro. Anta bro, eso alam, labangso atomo patar along ke ajahak atum comment si pidun. Junu dak, junu dak, a comments dopikji. Echini atum ke. Atomo patar ne puding hakjak, alam ke pardon pon ke junu dak ke, ma pulo di. Ne ta diu si ke kachini ne, negative si matha dam lo ko. Itum ta si negative ke matha kali bhai, anuttin ta mathaji, alam ne puding hakjak, junu dak alam sai de. Ma kali ma bro di. Kalang bhai, you are right. Lasi bhai nang comment pidunji pulo tangte mo pen ne nangthan teng he. Laso alam tokdun non. Yes, right lo lake. Kalang bhai lake ahok lo, ne comments tokdun vekpo. Lapen ne comments tokdunpo lake, so answer ke ne correct lo, ne poisa kedong lo.